Azul, azul seg wul, s kra wid aɣ-d-yettwalin akka deg tilivizyu wis rebɛa s tmaziɣt. Ad iniɣ lɛid tamerbuḥt i Yizzayriyen merra. Tagi d lɛid tamecṭuḥt ad d-yesseglun s lehna. Bɣiɣ ad d-terrem yakk s ṣṣut. Tagi d lɛid tamecṭuḥt ad yesseɣlin cceḥna. Ass-agi n lɛid, ncallah ad tɛeddim akken iwata, udmawen ad nnecraḥen u ad ḍsen. Imi ass-agi timlilit-nneɣ deg tedwilt-agi i wen-d-nhegga beddemma ilmend n lɛid tamecṭuḥt. Akka, tebɣam ad tesɛeddim sslam-nwen, neɣ daɣen ad nesɛeddi yid-wen lewqat igerrzen, wa ad yili yid-i uneɣmas n tilivizyu wis rebɛa n tmaziɣt, Mumuḥ Udiɛi, arfiq-iw. Ṣaḥa lɛid-ik, lɛid-ik d tamerbuḥt, lɛid twacult-ik d tamerbuḥt. Tinhinan, ṣaḥa lɛid-im, ad zwireɣ yis-m s twacult-im, ad nezwir daɣen s yimferǧen aɣ-d-yettwalin, ad sen-iniɣ lɛid tamerbuḥt, anda ma llan, ama dagi, ama di lɣerba. Imaziɣen merra di rebɛa n tɣemmar n ddunit, akken daɣen ad nesserbeḥ lɛid i igujilen, i wid ihelken di sbiṭarat i llan, ad sen-nini, ncallah ccfa s lɛejlan, tazmert-nwen d tameqqrant. Ad d-iniɣ daɣen i wid imeɛḍar neɣ wid yettwaxeṣṣen, ad d-iniɣ ula d nutni ad ten-yecfu Rebbi u ad tili tezmert ar tama-nsen i wakken ad ddun u ad kemmlen amɛebber di ddunit. Lɛid-agi, akken i d-tenna daɣen terfiqt-iw Tinhinan, d tin ara yesseɣlin ccḥani, u ad temlil tasa d wayen turew. Ihi ula d nekkni aql-aɣ yid-wen, ahil n tilivizyu aɣelnaw wis rebɛa n tmaziɣt d amerkanti, i wakken ad nili di teɣzi n ssaɛa, i wakken ad tesrebḥem lɛid-nwen. Dɣa ad d-uɣaleɣ ɣer terfiqt-iw Tinhinan. D acu ara yilin deg wahil Tinhinan, neɣ meqbel aya ad d-nemmeslay ciṭuḥ amek tesɛeddaḍ lɛid meqbel ad d-taseḍ ar daki? Ass-agi, a Mumuḥ, akka i tettwaliḍ, ass-agi ad t-nesɛeddi dagina, akka, deg yiwet n tedwilt n lferḥ. Nessaram wigad i ɣ-d-yettabaɛen zemren ad ɣ-ceggɛen akka tibratin-nsen neɣ les messages deg tewriqt n tilivizyu wis rebɛa s tmaziɣt i wakken ad tesɛeddim sslam-nwen. Tadwilt-nneɣ ass-agi d tamerkantit, qqimet-d yid-neɣ, ad nebdu s leklip neɣ tizlit tamenzut ara d-yilin di lxaṭer-nwen ass-a. Ass-agi, a Mumuḥ, ass-agi d lɛid. Ass-agi d lferḥ, ilaq wigad i ɣ-d-yettwalin ad s-nehdu. Tagi nekk i tt-id-yehdan, yeɛni tagi nekkini i tt-id-yextaren ass-agi-na, tamenzut ad d-iɛeddin, tin n yemma Yusef Ḥessas. Ad nruḥ ad nsel i tezlit, u ad nuɣal ɣur-wen. Akka i d-yenna Yusef Ḥessas di tezlit-agi icebḥen mačči d kra, yemma. Akken i nerra lxir i tyemmat drus, dɣa lɛid tamerbuḥt akk i tyemmatin aɣ-d-ittwalin anda ma llant, ama dagi, ama di lɣerba, iɣriben-nneɣ daɣen. Akka i d-yecna Yusef Ḥessas, ur ten-nettu ara. Dɣa wid yellan deg twaculin-nsen, wid yellan deg tyemmatin-nsen, ad sen-nini farṣet imi lweqt itteddu, u yettruḥu leɛmer d lfani. Ma yella, akka i d-nniɣ, wid yellan akkin i lebḥer, dɣa xas ma yella ssawlen-d akkagini ciṭ imeslayen iẓiden akken qqaren, ara yesseḥmun ulawen-nsen, imi dima tayemmat akken yebɣu yili lḥal tasa-s tezza, mi ara yili ulac arraw-is rrif-is. Ad nkemmel dima ihi, wa neqqim di lfuruḥ, wakken ad nesserbeḥ lɛid. Ad d-ruḥeɣ ɣer terfiqt-iw Tinhinan, nẓer d acu akka tebratin i s-d-iwwḍen, Tinhinan. Aṭas n tebratin a Mumuḥ, ass-agi labud d lɛid, d yiwet tebrat i ɣ-d-iwwḍen, rǧun Nabila ad tesserbeḥ lɛid i twacult-is, baba-s Muḥend d yemma-s Ḍawiya, yessi-s d yessi-s n yessetma-s, wa ad tesserbeḥ lɛid labeɛda i twacult n wergaz-is, rǧun twacult Ziwi yakk d Ferḥun. Akka daɣen tarfiqt-nneɣ Ṭawes Likmi ad tesserbeḥ lɛid i wergaz-is Yusef Kusayla, Yusef Xuǧa, d warraw-is Juba d Anya, yakk d twacult n wergaz-is. Akka a Mumuḥ, tigad-agi, les dédicaces neɣ tibratin i ɣ-d-yewwḍen, yella d acu tesɛiḍ keččini? Nekkini llant si tama-w ddeqs i yellan, imi imferrǧen-nneɣ, wid iḥemmlen tilivizyu aɣelnaw, dima ṭṭafaren tadwilt, ladɣa tadwilt-agi, les dédicaces neɣ tebratin. Ad nebdu dɣa s Yiɣil Ɛli, anda tella twacult n Ɛezzi Yamina, wagi d mmi-s i s-iserbaḥen lɛid i yemma-s netta i izedɣen dagi di Misuni di Lezzayer tamaneɣt, iqqar-as lɛid tamerbuḥt a yemma, tazmert n tzemmurt, ncallah s teɣzi n leɛmer-im. I netta daɣen arraw-is, bla ma yettu akk tawacult n Ɛezzi, akka i d-nniɣ, i yellan deg Yiɣil Ɛli di tɣiwant Iwaḍiyen. Syin akkin daɣen, Ferruǧa Malki ad tserbeḥ lɛid i gma-s yellan di Fransa, atmaten-is yellan dagini di tmurt, bla ma tettu yemma-s yeɛzizen fell-as, teqqar-as sslam d ameqqran, nettat i yellan di lɣerba, ad tessaram-as, yeɛni ula d nettat ccfa s lɛejlan i yemma-s. Daɣen, tagi d Afnan Ḥennaci ay iserbḥen, tserbeḥ lɛid ad d-tini i yemma-s d baba-s, bla ma tettu akk tawacult n Ḥennaci. Ɛuqba Bin Arab i yellan deg At Wertilan, ula d netta ad isɛeddi lɛid tamerbuḥt i yemma-s d baba-s, bla ma yettu atmaten-is d yessetma-s yellan dagi di Lezzayer tamaneɣt, daɣen tin yellan di Skikda d Ɛennaba, bla ma yettu gma-s yellan di Lkanada. Tinhinan? Akka, Mumuḥ, ncallah ad temlil tasa d way turew. Sɛiɣ a Mumuḥ, yal yiwen amek ad iɛegged lɛid-is. Akka, ass-agi bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ a Mumuḥ, lɛid-ik ass-agi temxalaf, imi nella ass-agi akka dagi deg lstudyu. Ahat txulef cwiya wakken ay tettiliḍ deg uxxam? Akka, Tinhinan, dima, yeɛni, lɛid akkagi nekkni, tudert-nneɣ, neɣ ma tiliḍ akka d aneɣmas, atan dayen teẓriḍ ula d kemmini, dima, yeɛni, tudert-nneɣ nferreq-itt i wid aɣ-d-iṭṭafaren, i wid aɣ-d-ittwalin, imi nekkni yis-sen i nella. Yewwi-d fell-aneɣ ass-agi ad nili, i wakken ad nessifsus fell-asen. Xas ma yella taṣebḥit n wass-agi ad teqqimeḍ ciṭuḥ deg twacult, ad truḥeḍ, yeɛni, ad terzuḍ, ad d-twaliḍ lǧiran, wid i k-iqerben, leɛmum-ik, syin akkin obligé lxedma tessawal-d. Ilaq ad nili daɣen ilmend wigad aɣ-d-iṭṭafaren ɣef tilivizyu aɣelnaw wis rebɛa n tmaziɣt. Dɣa aql-aɣ nella yid-m daɣen ula d kemmini ass-agi, tikkelt tamezwarut ad d-nini lwaḥid. S lferḥ meqqren daɣen ad iliɣ yid-m ula d nekkini. I kemmini amek tesɛeddaḍ lɛid? Ass-agi lɛid, a Mumuḥ, kinaɣ kan ṣṣeḥ. D tidet, ahat yemxalaf imi ur nelli wara d imawlan. Akka ass-agi d ixeddamen. Baqi ma twaliḍ akkagi lma-agi, yakk ixeddamen, yeɛni, lstudyu wis xemsa. Akka nemlal-d ass-agi, nečča akken lwaḥi lgaṭu, neswa akken lqahwa. Akka, ur txulef ara mliḥ d wexxam imi llant tẓidanin-agi, yakk d latay, yakk d lgazuz, d le jus. A Mumuḥ, ass-agi-na, mi d-nemlal dagi, daɣen wigad i ɣ-d-iṭṭafaren bɣan ad kksen ciṭaḥ ɣef wulawen-nsen, imi nextar-asen tadwilt-agi-na i wass-agi, i wakken ad walin tizlatin, wa d-zhun yid-neɣ. Akka nextar-d yiwet n tezlit, a Mumuḥ. Anwa ara ɣ-tawiḍ qbel tikkelt-agi? Ẓriɣ belli mačči d tizlit taqbaylit tikkelt-agi, anwa ara ɣ-tawiḍ? Tizlit tatergit i yexdem Friklan yakk Kader Tirhanin, isemma-yas yakan Tinhinan. Tin isem ɣef yisem-is, isem d mi tt-id-textareḍ. Akka nruḥ ad nwali tizlit n Friklan yakk Kader Tirhanin, Tinhinan, wa d-nuɣal ɣur-wen. Akka i twalam tizlit n Tinhinan, Tinhinan akken teẓram, nezmer ad nini d azamul ɣer watmaten-nneɣ Twareg, imi nettat i yellan d tagellidt dinna di tama n Lhugar. Tinhinan, yeɛni, d isem icebḥen mačči d kra, rran-as tajmilt watmaten-nneɣ, ama d Freeklane, ama d Kader Tinhinan, yeɛni, zemreɣ ad d-iniɣ, yejmeɛ-d akk ayen yellan dinna di tamaḍt-nni Lhagar, parce que nutni ɣur-sen, la reine Tinhinan tesɛa, yeɛni, azal meqqren. Azal meqqren, dɣa ma lwali n yiwet teḥrec neɣ tetwel, neɣ akka teḥrec, ad s-inin d Tinhinan. Semmayen-tt ar Tinhinan, imi nettat d tagellidt deg yiwen n lweqt. Akka yiwet ma teḥrec, ttensaben-tt ɣur-s. Akka. Akka, Mumuḥ, bla ccek tesɛiḍ daɣen les dédicaces. Sɛiɣ les dédicaces, sɛiɣ les dédicaces, ad zwireɣ neɣ ad tezwireḍ? Ad zwireɣ nekkini. Ad zwireɣ nekkini, mbeɛd ad d-teqqleḍ ar ɣur-k. Nacida Barbur ad tesserbeḥ lɛid i warraw-is yakk d Newwara yellan deg At Ḥemdun, wa tesserbeḥ lɛid i twacult Aǧɛud Budaḥa d yimezdaɣ n Teftilin. Akka, Ǧidi Badis ad yesserbeḥ lɛid i yemma-s Malika d baba-s Ɛumar yakk d twacult Ǧidi di Leflay. Wa ad yesserbeḥ lɛid i xwali-s, i twacult Ferḥun deg Wakfadu, yal yiwen s yisem-is. Akka, Mumuḥ, ad uɣaleɣ ɣur-k. Akka, ad kemmleɣ kan yid-m, Fares Qaydi ula d netta si tama-s ad iserbeḥ lɛid i twacult akk Qaydi anda ma tella, i yemma-s iqqar-as s teɣzi n leɛmer-im a yemma, bla ma yettu yelli-s Manal i iḥemmel aṭas, aṭas, Fazia, Biba, d twacult Tafat anda ma tella d Nna Werdiya. Arfiq-nneɣ, win tennum tettwalim-t deg ssura, Karim Buzgan, ula d netta iceggeɛ-aɣ-d tabrat ad iserbeḥ lɛid tamecṭuḥt i twacult Buzgan anda ma tellan, wid yellan di Fransa, Meẓyan, akka i d-yenna Meẓyan Buzgan. Yelli-s ɛemmi-s Samira ula d nettat, arraw akk leɛmum-is yellan ama di temdint n Paris, ama di temdint n Lyon. Akken daɣen yesɛeddi sslam i gma-s Farid d Ǧamal, Sufyan, bla ma yettu yessetma-s, lǧiran-is, d ixeddamen anda ixeddem Mass Karim Buzgan, yeɛni yenna-d lɛid tamerbuḥt akk ixeddamen n tkebbanit anda lliɣ. Bla ma ttuɣ daɣen Mḥend Saɛduni, netta ad iserbeḥ lɛid tamecṭuḥt-agi i twacult-is deg Iɣẓer n Tama di lwilaya n Batna, akka d-iniɣ si temnaḍt Icawiyen. Daɣen ad isɛeddi sslam i twacult-is tamecṭuḥt d warraw-is i iḥemmel aṭas, aṭas, bla ma yettu lǧiran-is d wid i t-yessnen d leḥbab-is. Sa, a Mumuḥ, d taswiɛt, amek akka, d taswiɛt wa ad yerzu ɣer wa, ilaq ad tt-nfares. Akka, ahat lǧiha-nwen, a Mumuḥ, tesɛam daɣen leɛwayed, imi ad truḥeḍ ad terzuḍ ɣer teqcict neɣ ɣer twellit i yellan berra n uxxam. Tinhinan, akka i d-yella lḥal, akka i d-yella di tmetti taqbaylit neɣ tamaziɣt s umata. D argaz dima i ileḥḥun ɣer teqcict, syin akkin yal wa yesɛa ɛemti-s, yesɛa weltma-s, ad ileḥḥu ɣer ɣur-s, ad yerzu ɣer ɣur-s i wakken ad tt-iẓer, ahat acḥal-agi ur mẓaren ara. Tura xas ma yella ttawin tilifun d ṣṣeḥ, maca ma terzuḍ ar ɣur-s, ad tekkseḍ lxiq. Imi daɣen yesɛa lmeɛna di teqbaylit aṭas, aṭas. Aṭas. Imi mi ara yerzu walbeɛḍ ɣer weltma-s, ɣer yelli-s, neɣ d acu, ad iẓer belli même at uxxam-nni ad ẓren belli taqcict-nni tesɛa dderya, tesɛa imawlan, mazal bedden ɣur-s, akken yebɣu yili lḥal, d agla-nsen ɣur-sen. Nettat daɣen taqcict-nni yakan, nettat daɣen ur teḥlaǧ ara hat asiwel-nni deg tilifun, neɣ ad tektbeḍ amisaj, neɣ teḥlaǧ akkenni yiwen ad d-ibded neɣ ad s-d-yeččar tagurt. Akka, yeɛni la présence tesɛa azal meqqren. Akka, ǧǧan-tt-id imezwura, nekkni nkemmel-itt, u ad tt-nkemmel, u ad tt-neǧǧ daɣen i leǧyal i d-iteddun. Incallah. Tanemmirt a Mumuḥ, akka ad nkemmel tadwilt-nneɣ wass-agi, tadwilt n lfuruḥ, ad nkemmel s yiwet n tezlit n Yicenwiyen, akka iwal ad nruḥ ad tt-id-nwali, u ad nuɣal ɣur-wen, nessaram tizlit-agi ad awen-d-teɛǧeb. Latay ɣin d baba-s. Wi tleqmen latay, ilzem ad ili d baba-s. D win ɣlen latay, ilzem ad ili d baba-s. Ula d wis ssen latay, ilzem ad ili d baba-s. Ma ɣer latay, yexs ɣi d baba-s. Wasi wijid baba-s. bab-s aɣanif-as. Ad isew aman ihenna iman-as. A latay, a latay, ay teɣli-d a latay. A latay, a latay, ma ytelli-d a bab n latay. Ḥectimi a wen-ileqmen latay wa zɛim, tanemmirt n imselman, tuɣit tayanjim, aleqmečč yizi qwa, test tbetta wissen. Aleqmečč yizi qwa, test tbetta wissen. Ac iḥfeḍ Rebbi yuwa, yeḥfeḍ bayn ifassen. Ac iḥfeḍ Rebbi yuwa, yeḥfeḍ bayn ifassen. A latay, a latay, ma ytelli-d a bab n latay. Akefran ya lkisan, ma ytelli-d ay neɣɣal, s lberrad-nni yebhan, ɣ-tneɣɣal tɛawed-d atwal, saɣa tujud n rregbač, yurna lɛid bid-yuli. Saɣa tujud n rregbač, yurna lɛid bid-yuli. Iceččayu wa netḥewfač, yestahel aǧawen yezli. Iceččayu wa netḥewfač, yestahel aǧawen yezli. A latay, a latay, ma ytelli-d a bab n latay. Ma ytelli-d a latay, a Akka i d-twalam yid-neɣ tizlit Latay, Dris Baǧu, tewwi terfiqt-nneɣ Tinhinan, tizlit tenna-d Iwali, irfiqen-nneɣ fkan-aneɣ-d tizlit n temẓabit ɣer tewwi ɣer tama n Ɣerdaya, Dris Baǧu, tizlit n Latay, akken teẓram di temnaḍt n Ṣṣeḥra n tmurt-nneɣ ḥemmlen aṭas Latay, ula d nekkni nḥemmel Latay, dɣa qbel kan ad nkemmel aserbeḥ n lɛid-agi, dɣa Tinhinan, kemm acu tḥemmleḍ, Latay neɣ lqahwa neɣ? Nekk ḥemmleɣ Latay. Tesseḍ Latay? Ḥemmleɣ Latay. D'ailleurs, nniɣ sserset-iyi-d Latay. Axaṭer neẓra di tama-agi, yeɛni, n tmurt-nneɣ dagi usawen, maca n Ṣṣeḥra i Ṣṣeḥra, yeɛni ilaq mi ččan Latay, ḥemmlen-tt aṭas, aṭas. Lameɛna tura, yeɛni, nezmer ad d-nini tekcem-d, yeɛni, s lqewwa, nettwali-tt deg iberdan, tettnuzu, medden akk xeddmen Latay. Yeɛni nezmer ad d-nini qrib ad teṭṭef amḍiq n lqahwa. Lqahwa. D'ailleurs, dagi, Muḥ, ma twalaḍ, ma neɛya, akka ma neɛya deg uxeddim-nneɣ, ad nruḥ ad naɣ latay s lkawkaw bac ad neṭṭef iman-nneɣ ciṭṭaḥ. Akka, yeɛni ad teṭṭef tarwiḥt. Nuɣal nḥafeḍ-itt, ahat lqahwa, llan wigad i tt-iḥebsen, tessen latay. Am nekk d yiwet, tesseɣ lqahwa. Tufiḍ-d, yeɛni, remplaçant, neɣ ayen s wacu ara, yeɛni, ad tesweḍ ma yella akkagi teɛyiḍ neɣ d acu. Latay, yerna qqaren-d akken tessakay, acu dinna xeddmen s teqsiḥt, Tinhinan. Xeddmen-tt, yeɛni, ɣef iberdayen, tlata tikkal. Skud ternu, skud teqsiḥ. Skud, voilà, skud ad ternu, skud ad teqsiḥ, skud daɣen ad teṭṭfeḍ iman-ik s zzyada. Akka ma telliḍ teɛyiḍ, ad k-id-tessenkwal cwiya. Akka, yeɛni, latay n tmurt-nneɣ yettwassen akka i txedmen di temnaḍt n Ṣṣeḥra, dɣa ma terzuḍ ar dinna, xas ma yella d aḥewwas i truḥeḍ neɣ d acu, dima akken qqaren akka i d-cennun aberrad n latay, dima yella, ladɣa di lqaɛa deg yiḍ akkagini, dima tella latay. Akka, a Mumuḥ, ahat tesɛiḍ daɣen kra les dédicaces i tzemreḍ. Llan dima, dima nkemmel neɣ ad tkemmleḍ kemmini, imi tibratin ttawḍent-d yal lawan. Maɛlic, ad kemmleɣ, ad bduɣ kra, ad tkemmleḍ kečči a Mumuḥ. Yerbeḥ a Tinhinan. Buɛu Alicia ad tesserbeḥ lɛid i yemma-s taɛzizt Ibtisam, sagi i yellan deg usuffeɣ n tedwilt n wass-agi, d baba-s d yemma-s Aymen, d jida-s taɛzizt Xdiǧa. Akka, Sexri Yasmin ad tesserbeḥ lɛid i twacult-is d baba-s ɛzizen d yessetma-s Amira, Wisam yakk d Iman, bla ma tettu ad tesɛeddi sslam i jida-s taɛzizt Xdiǧa. Akka, Mumuḥ? Tinhinan, ɣur-i tella terfiqt-nneɣ tenna-yi-d deg wul di tenna-k ukan ur ttɛeddiḍ ara dédicace-inu, ur ttɛeddiɣ ara tadwilt n terfiqt-nneɣ yellan la programmation fell-a. Ad s-nesɛeddi i wakken dima tadwilt-nneɣ ad telḥu, ad nnecraḥen yid-neɣ wid aɣ-d-yeṭṭafaren. Ihi, tarfiqt-nneɣ Qasuri Ɛebla, tamdakelt-nneɣ akken i d-nniɣ, ad terbeḥ lɛid i baba-s Ḥmuda, yemma-s Lwiza, weltma-s Cahrazad d urgaz-is Kamal, arraw-is Aḥmed Yusef, Ikram Lubna d Muḥemmed Aymen, akken daɣen ad ternu ad terbeḥ lɛid i weltma-s Dunya Zad, argaz-is Nurdin, bla ma tettu arraw-is Bucra, Xawla, Marwa d Ɛebderreḥman. Ad tessaweḍ daɣen sslam i gma-s Smaɛil d tmeṭṭut-is Saḥer, arraw-is daɣen Ɣuzlan, isem-is Uwis, balak ur ɣelḍeɣ ara deg isem-is, Uwis. Bla ma tettu daɣen Sidi Ɛli, tmeṭṭut-is Nasima, arraw-is Maram, Lwiza, Muḥemmed, Rayan, d xalti-s Samiya i tḥemmel aṭas, aṭas, d Nura, tawacult akk Qasuri yellan di, ad d-iniɣ di lwilaya n Bwira. Syin akin daɣen, Ǧuhra Ɛaruǧ ad tesserbeḥ lɛid i yemma-s d gma-s Busɛad, tmeṭṭut-is Nabila, d yessi-s Alicia d Sonia, d weltma-s yellan di Tegzirt, Faḍma, d urgaz-is d warraw-is Nurdin, Alicia, yani Anis, bla ma tettu xwali-s d xwalti-s, leɛmum-is d ɛmum-is, leḥbab-is, taddart d Tirmitin s umata. Rnu ɣef waya, Malika Maydi i d-neṭṭafar aṭas, aṭas, tilivizyu aɣelnaw s rebɛa n tmaziɣt neɣ la TV4, i tḥemmel aṭas, aṭas, ula d netta ad tesserbeḥ lɛid, wa s-tini s teɣzi leɛmer-im a Malika. Akka a Mumuḥ, tanemmirt-ik. Akka, nwala-d ass n lɛid yemxalaf ahat f wussan nniḍen a Mumuḥ, ladɣa ṭṭabla ma tecbiḥ, ad nsers deg-s, yeɛni lḥelwa, lgaṭu. D ayen i d-tedduɣ ad am-d-iniɣ, tini, acu lgaṭu i txedmeḍ i lɛid-agi? Nekk akina. Nekkini ḥemmleɣ ad xedmeɣ lberyuc. Umbeɛd yemma ad texdem timcewwect. Aywa. Weltma tessen akk i lgaṭuyat-agi-ina tibaynutin. Tma nejmeɛ tlata, tlata leṣnaf, tlata leǧyal yemxalafen. Tlata leǧyal yemxalafen. Yeɛni ma txeddem timcewwect, neɣ amek qqaren timcewwect, nekkni neqqar taḥbult tmellalin. Akka, taḥbult tmellalin i neqqar. Taḥbult tmellalin neɣ ad tesseww lesfenǧ. Mi d-tesseww ara s zzyada, xaṭer yewwas kan ad yekfu. Sfenǧ s latay yelha mliḥ. Sfenǧ s latay ur yesserɣiḍ ara. Akka, Bumuḥ, kunwi lǧiha-nwen, tesɛam d acu i txeddmem akka? Lɛid tameẓyant, yeɛni lɛid akka tettwassen s lgaṭu, xeddmen aɣrum uquran, xeddmen lemsemmen, xeddmen lesfenǧ akka i d-teqqareḍ. Xeddmen akkagi daɣen les gâteaux secs, tura les gâteaux-agi timaynutin, am beqlawa, lmeqruṭ si zik yella, li kul ḥal xeddmen-t akka. Xeddmen beqlawa, čarak. Acu nekk, wallah, ma ḥemmleɣ aṭas tẓidanin, ḥemmleɣ lḥaǧa taqdimt, ḥemmleɣ lesfenǧ, ḥemmleɣ lemsemmen. Leḥwayeǧ-agi akk tijdidin akkagi, ur sɣareɣ aṭas, ur ttḥawaleɣ ara deg-sent. Lemsemmen s latay lɛali. Yelha, yelha, lemsemmen s latay yelha. Akka, a Mumuḥ, ad nruḥ ad nkemmel tadwilt-nneɣ wass-agi-nneɣ, wigad i d aɣ-d-yettwalin, ilaq daɣen ad zhun, a Mumuḥ. Akka, nextar-asen-d yiwet tezlit n tcawit. Akka, qqaren-as Iwel, ad nruḥ ad tt-id-nwali, u ad nuɣal ɣur-wen. Akka, tizlit n Iwal, tizlit icebḥen, mačči d kra, tewwi-aneɣ Tinhinan ɣer tama Icawiyen, ula d nekkni ad sen-nserbeḥ lɛid syagini ɣer dinna ɣer tama Icawiyen. Akka i d-nenna dima nettkemmil i wakken ad nserbeḥ lɛid dagini, dɣa ad nserbeḥ akk lɛid i wid yellan d ixeddamen irfiqen i d-ibedden yid-neɣ dagini i wakken ad d-tili tedwilt-agi bedden iman-nwen. Tinhinan ddeqs, yeɛni, lɛibad ass-agini i yellan d ixeddamen, mačči kan dagini, yeɛni, di tilivizyu aɣelnaw, anda nniḍen ula d nutni beɛden ɣef imawlan-nsen. Tidet, tidet, wigad-agi ahat ad refden tamurt, akka, iɣallen n lemɛawna, imejjayen daɣen, wigad-agi akk ass-agi iɣallen n laman. Iɣallen n laman, bla ma nettu-ten daɣen, ad sen-nesɛeddi akk sslam n lɛid-nsen tamerbuḥt. Akka wigad-agi, i wakken ass-a, akka tamurt-nneɣ ad tebded ɣef iḍarren-is. A Mumuḥ, d annect-agi nekkni daɣen nessaram. Akk ma nekkni ass-agi d ixeddamen. Akka wigad imferǧen, akka bɣan ad ɣ-d-walin, bɣan ad zhun, akka tidwilin i icebḥen akka deg tilivizyu, neɣ akka tidwilin i wakken ad d-rren ddehn-nsen. Akka ula nekkni, d annect-agi i ɣ-yeǧǧan ad nili beddem-nsen, yeɛni akken i qqaren, ad nɛawez i wakken ad sen-d-nefk ayen ḥemmlen, ayen bɣan ula d nekkni, xaṭer ass-agi ad nekcem akk s ixxamen, bla ccek, ad ɣ-d-ḍefren di tamiwin yemxalafen. Nekkni daɣen, aql-aɣ dagini i wakken ad tennecraḥem, i wakken ad tessefsusim, i wakken ad nesɛeddi daɣen tibratin, dima userbeḥ. terbaḥ n lɛid, syagini akka i qqaren selben-t boulevard des Martyrs, tinin. D tidet akka, a Mumuḥ, akka ad rren sslam, wa sɛeddin, wa srebḥen lɛid. Wagi d Nasim Mzaɣrani, ad yesserbeḥ lɛid i twacult-is, tameṭṭut-is taɛzizt, d warraw-is Ɛimad yakk d Rasim. Sin akin Qasi Ɛebdellah ad yesserbeḥ lɛid i yessi-s tiɛzizin Ṣafa d Marwa, yakk d twacult Lami i yellan deg Iwaḍiyen. Akka, Mumuḥ? Akka, dima tibratin ɣ-d-ttawḍen, dɣa nɛeddi daɣen ɣer yiwen iḥemmlen ddeqs tadwilt-agi n wass n lɛid, Arezqi Zwawi, ad iserbeḥ lɛid i twacult-is, yemma-s, baba-s, gma-s, bla ma yettu yessetma-s daɣen, ad yesɛeddi sslam i xali-s Rabaḥ i iḥemmel aṭas, aṭas. Wagi d Rabaḥ, wagi d-yenna-s ḥemmleɣ-k aṭas, aṭas, a xali, s teɣzi n leɛmer-ik. Daɣen dima di tebṛatin ɣ-d-yettawḍen, Mesɛud Aḥlam ad tesɛeddi neɣ ad tesserbeḥ lɛid-is i gma-s Ṭaher d tmeṭṭut-is Lamya, yessi-s Marya, Sirin d Nihal, bla ma tettu yessetma-s Ḥafiḍa, Anisa, Ṣaliḥa, Zubida d Yasmina, akka ad d-iniɣ. Ala dɣa tenna-k Ɛica i tḥemmel aṭas, aṭas, yakk tawacult Mesɛud anda ma tella. Daɣen Besma Lebyeḍ, tarfiqt-nneɣ i yellan ass-a n lɛid dakini, ad tesserbeḥ lɛid i baba-s, yemma-s, ad d-iniɣ, yessetma-s Dalal, Nawal, Amira, Ṣara, atmaten-is Ḥusin, Muɛaz, Billah, Muḥemmed Amin, wiki d atmaten-is, ula d nettat i tḥemmel aṭas, aṭas. Ad k-qqaren bla ma ttuɣ lketkuta tamecṭuḥt, Yaqin, Sirin d Ḥanan, tigi d tikniwin, tḥemmel-itent ula d nettat aṭas, aṭas. Ad sent-tesserbeḥ lɛid amerbuḥ s teɣzi n leɛmer-nsent, ncallah. Mumuḥ, akka d wagi d lɛid, ilaq wa ad yesseqsi ɣef wa, wa ad yesɛeddi sslam i wa. Akka, Mumuḥ, ahat lǧiha-nwen daɣenni, à part lḥelwa akked lgaṭu i txeddmem imekli. Imekli n lɛid. Imekli n lɛid, d acu txeddmem lǧiha-nwen? Imekli n lɛid, ur nekkni netteffeɣ ara seksu deg uxxam. Mala kif kif. Deg uxxam d seksu, ad terzuḍ anda nniḍen ad tafeḍ seksu, akka i s-qqareɣ d ass n seksu. D ass n seksu, akkagi nesɛa tagi d lɛada, nekkni daɣen s Leqbayel nxeddem aṭas seksu. D acu kan, neghem. Ass amezwaru, ass amezwaru ur nesɛi ara, xaṭer nennum daɣen nettuẓum Tinhinan, yesma ass amezwaru yettasaɣ-d yewɛer, ladɣa ma d-tekker ṣṣbeḥ, déjà ccɣel aggur kmal nettuẓum, ass déjà ma ara tesweḍ lqahwa, yettas-d yeẓẓay. Yeẓẓay, sin akin bac ad teččeḍ imekli ar kulli. Ilaq-ak 3 n tmeddit akken ad tesseḍ, ya Rebbi, akka, akka d-yella lḥal, u yerna ur nettettu ara daɣen, dɣa ma akka d-nettmeslay akkagini a Tinhinan, tella lḥaǧa s wazal-is daɣen nxeddem-itt di leɛwayed-nneɣ nekkni, akken ṣṣbeḥ nettenkar zik, nettruḥu ɣer wid yemmuten, ad yerḥem Rebbi, i wakken ad nṣerḥem fell-asen, u ad ten-id-nemmekti deg wass n lɛid, axaṭer ahat deg wussan n Rebbi ur d-nettmektay ara, neɣ ur nesɛu ara lweqt, mačči d lweqt ad nruḥ ɣur-sen. Nekkni daɣen nrezzu ɣur-sen, nettenkar akken kan ay iɛeddi lefjer, ad ẓallen yimdanen, ttruḥun ɣer tmeqbert, ttemlilin, llan wid iserbaḥen lɛid dinna. Ddeqs daɣen lɛibad, ahat ur temlalem la aṭas, ad ttemlilin ṣṣbeḥ dinna di tmeqbert, ur ẓriɣ daɣen kunwi est-ce que tettruḥum neɣ ala. Akka, a Mumuḥ, akka swaswa ma d nekkni akken nxeddem, nettruḥu nettɣafar-d, mbeɛd nettruḥu ɣer tmeqbert ṣṣbeḥ zik. Akken am Yizzayriyen merra. Akka, Mumuḥ, ass-agi tadwilt daɣen, amek i d-nniɣ, tadwilt n lɛid, deg-s lfuruḥ. Ad nruḥ ad nesteɛfu s yiwet n tezlit, u nhegga-yawen-tt-id, tagi n Ɛadel Uzayed, ad nruḥ ad nwali tizlit-agi, nessaram tizlit ad awen-d-teɛǧeb. Nekk yid-m di sin, nelḥa-d d lesnin, wulfeɣ-kem a zzin, ttɛiceɣ yis-m. Ziɣ kemm tesɛiḍ sin, tleɛbeḍ s zzin-im, nekk umneɣ lehdur-im, a ziɣen d ssem. Tebɛeḍ zzhu, tettuḍ nekk inem, ziɣ yettargu wul-nni kem-iḥemmlen, ad kem-terǧu anda ma kem-tessen. Ya teggalla, ul-iw ad t-nɣeɣ. Ya teggalla, dayen ur tt-ḥmileɣ. Tawwurt ad tt-ɣelqeɣ, si tayri-m jerḥeɣ. Ya teggalla, ul-iw ad t-nɣeɣ. Ya teggalla, dayen ur tt-ḥmileɣ. yettgalla, ul-iw ad t-nɣeɣ, yettgalla, d ayen ur tt-ḥmileɣ. Tizlit n Ɛadel Uzayed, d Tinhinan, tizlit-agi kemm i tt-id-ixtaren? I tt-id-ixtaren. Am dinna terriḍ-iyi waḥed 7 neɣ 8 iseggasen ɣer deffir, Ɛadel Uzayed asmi yebda icennu akkagini, d aḥafaḍ yerza-d ɣur-i ɣer tedwilt, iɛedda-d yid-i. Dɣa ad ttsellimeɣ fell-as aṭas, aṭas, imi acḥal-agi ur t-ẓriɣ ara, Ɛadel, netta n tama n Tegzirt, dɣa ad ttsellim akk, wa nserbeḥ lɛid i wid aɣ-d-yettwalin si tama n Tegzirt, Tinhinan, dima tibratin ttawḍent-d. Dayen llant. Tagi d yiwen dédicace n Ɛelǧiya Isker, ad tesserbeḥ lɛid i warraw-is, Samir yakk d Yusef Xuǧa, wa tesserbeḥ lɛid i yimezdaɣen n Tnewwart di Larebɛa n At Yiraten. Akka, s lǧiha nniḍen, tagi d Ḥasina Ɛmara, ad tesserbeḥ lɛid i wergaz-is, tawacult Ɛmara, anda ma tella, wa tesserbeḥ lɛid i taddart n Tbuda deg At Mlikec. Akka, Mumuḥ, d acu tesɛiḍ kečči? Tabrat aɣ-d-iwwḍen, wagi d Lɛribi Ɛebdennur ara yesɛeddin, neɣ ad iserbeḥ dima lɛid tamecṭuḥt i twacult-is, i yemma-s, i yessetma-s, i watmaten-is, bla ma yettu mmi-s n gma-s amecṭuḥ i iḥemmel aṭas, aṭas, qqaren-as Siryan, yeqqar-as s teɣzi n leɛmer-ik. Ad nɛeddi daɣen ɣer Ḥakim Nemmur, netta ad iserbeḥ lɛid i twacult-is, baba-s, yemma-s, yessetma-s, ad d-iniɣ daɣen atmaten-is, bla ma yettu irukli arraw n leɛmum-is anda ma llan, yeqqar-asen lɛid tamerbuḥt. Ad nkemmel Tinhinan, neɣ nruḥ le clip, xaṭer mazal tibratin, neɣ nruḥ ad nessefsusi ciṭuḥ? Ad nemmeslay ciṭuḥ a Mumuḥ, dɣa tagi d tagnit, tagi d tizlit i d-ttextareɣ ɣef sin mḥemmalen. Akka, ass-agi n lɛid, akka, ahat a Mumuḥ, akka, aqcic ma dik, neɣ ad yexḍeb taqcict, ass n lɛid yesɛa ass yemxalaf fiyaḍ. Ahat ad yerzu ɣur-s, neɣ ahat llan wigad yessawalen kan deg tilifun, neɣ yesɛa d acu s-ttawin. Akka, yella wid yesɛan lɛawayed rezzun ɣur-sen, xaṭer yeɛni mxalafen. Acki mi ara Kul yiwen d acu d-yeqqar, kul yiwen d acu d-yeqqar. Acki mi ara teqreb tmeɣra, yella win yesdukkulen ikk d leɛwayed. Yettruḥu ɣur-s, deg-s ad tt-id-iẓer, deg-s ad s-yawi leɛwayed. Acki mazal tebɛed tmeɣra neɣ d acu, ttruzun kan, ad yerzu kan ar ɣur-s, i wakken ad tt-iẓer, ad iruḥ netta d twacult-is akken yella lḥal, ad yerzu ɣur-s, ad tt-iẓer, i wakken, akken qqaren, ad ẓden tagmat gar-asen, imi d tawacult tajdidt. Donc, rezzun ɣur-sen i wakken ad ẓden tagmat gar-asen. Zik-nni akkagi ɣas tebɛed twellit, yeɛni ɣas tebɛed tmeṭṭut ixeḍben, ad rzun ɣur-s, ahat mačči ass-nni n lɛid kan, ass n wis sin neɣ wis tlata ad rzun ɣur-s. Akka, yella même wid aṭas, ad iniɣ kan wid yesɛan aṭas, yeɛni lwacul n berra, sexdamen ass amezwaru, ass wis sin, wis tlata. Yemxalaf ɣef lɛid tameqqrant, lɛid tameqqrant ass amezwaru d timezrit, lameɛna di lɛid tamecṭuḥt rezzun deg wass amezwaru, leḥḥun. Normal. Akka, ttawin zik lḥenni, ttawin ṣṣabun i teslit ay tajdidt, ma qbel ad teddu s axxam n wergaz. Tura ahat yemxalaf, Mumuḥ, nwala kra n lɣaci, ad yawi taqcict-nni, ad iruḥ ad s-d-yeqḍu, mbeɛd, Tura yemxalaf, mačči, yeɛni, zik, akken qqaren, ulac ttawil usiweḍ, ulac, déjà, ukan yebɣu yili lḥal, akken qqaren, i wakken ad taweḍ déjà twellit-ik déjà, ulac ttawil, le transport, neɣ ttawil akka yessawḍen, ulac tilifun, ulac. Tura xas di lɣerba, llan akken i d-nenna, ma akka tebda tedwilt-nneɣ, yezmer ad msawalen, illa ttawil la cam, surtout tura akked tiknulujya-agi tatrart. Yeɛni, nezmer ad nini le monde neɣ amaḍal yeqreb. D tidet a Mumuḥ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Akka, tadwilt-nneɣ mazal tettkemmil, imi ass-agi nextar-awen daɣen aṭas n tezlatin ara d-iɛeddin. Tazlit i wen-d-nextar tura, bon, ur tt-id-neqqareɣ ara, ǧǧiɣ-tt am wufet, attan di lxaṭer-nwen merra, tagi sɣur-i ɣur-wen. Lɛuz n nnadaya, ay tebdid a nennul s waruḍen, ay tebdid s waruḍen, ay tebdid. Ay tebdid a nennul a tayawt n nnadaya, ay tebdid a nennul s waruḍen, ay tebdid, waruḍen, ay tebdid. Tiẓiṭ d a nennul d amesliɣ i tutlayt, tiẓiṭ d way tiẓiṭ d s wawal n iles n yemma, s wawal n iles n yemma. Ur rziɣ ama ad wama, ur ufiɣ ticci d welmam. Ul-inu yerwa yegguma, a lalla msiwa fell-am, a lalla msiwa fell-am. Ur rziɣ ama ad wama, ur ufiɣ ticci d welmam. Ul-inu yerwa yegguma, a lalla msiwa fell-am, a lalla msiwa fell-am. S wawal n iles n yemma. Ama ad wama, ur ufiɣ ticci d welmam. Ul-inu yerwa yegguma, a lalla msiwa fell-am, a lalla msiwa fell-am. Ur rziɣ ama ad wama, ur ufiɣ ticci d welmam. Ul-inu yerwa yegguma, a lalla msiwa fell-am, a lalla msiwa fell-am. Akka i d-twalam, Jimmy Amaziɣ, tizlit tacawit, dima teḥḍer i yid-neɣ, i wakken ad nsefsusi fell-awen. Akka ad nettkemmil dima di tebṛatin aɣ-d-ittawḍen ass-agi, ass n lɛid, wakken srebḥen lɛid daɣen, Tinhinan dinna ɣur-m. Llan mazal tibṛatin llant, tagi d Amina Ḥemmi, tarfiqt-nneɣ, ad tesserbeḥ lɛid i yelli-s Malak, d yemma-s Lwiza Ben Deḥman, d xalti-s Werdiya yellan di Dwira, yakk d xalti-s Suhila, d twacult, wa tesserbeḥ lɛid i twacult Rfaɛi Zerman Ben Deḥman i yellan deg Les Issers n Bumerdas. Si lǧiha nniḍen, Fatiḥa Ḥemmar ad tesserbeḥ lɛid i yemma-s d baba-s d twacult Ḥemmar i yellan deg Larebɛa n At Yiraten d yessetma-s Naɛima yakk d Mass Saɛd. Lǧiha nniḍen, Acercur Milisa ad tesserbeḥ lɛid i baba-s Kamal d yemma-s Crifa, wa tesserbeḥ lɛid i wayetma-s Cafaɛ yakk d Yidir, labeɛda ɛmum-is yakk d ɛmumt-is. Akka, Mumuḥ, yella acu yellan ar ɣur-k? Akka, Rafiq-nneɣ, Rafiq Tudert i yellan deffir la pastille, ula d netta ad iserbeḥ lɛid i twacult-is tameẓyant, tameṭṭut-is, arraw-is Luǧayn, Mayar d Ḥusam, Muḥemmed, akken daɣen ad iserbeḥ lɛid akk i twacult Tudert anda ma tella, ama dagi di Lezzayer Tamaneɣt, ama deg Ɛeggacen. Ɛala Ɛaciri ula d netta ad iserbeḥ lɛid i twacult-is, tawacult akk Ɛaciri anda ma tella, twacult Buxatem d tarwa n Ṣalumbi dagi di Lezzayer tamanaɣt. Bacuc Aymen ula d netta ad iserbeḥ lɛid i baba-s d yemma-s, atmaten-is, yessetma-s, xwalti-s, ad d-iniɣ, mebla ma yettu mmi-s ɛemmi-s Muḥemmed d yimdukal-is irkelli i t-iḥemmlen, i iḥemmel ula d netta. Tawacult, neɣ ad d-iniɣ Ɛuqbi Ikram ula d nettat ad tserbeḥ lɛid i twacult-is, tawacult akk n Ɛuqbi anda ma tella, mebla ma ttu tawacult n Aḥmed Mectwi. Akka, a Mumuḥ, tanemmirt-ik. Mmektaɣ-d, a Mumuḥ, imi d-tenniḍ akk, Allah ibarek, arrac-agi imecṭaḥ, arraw n Rafiq, mmektaɣ-d ass n lɛid, ass imensi n lɛid, azekka-nni d lɛid, nuɣ-d leḥwayeǧ, asma d-naɣ leḥwayeǧ, mazal ur ten-nelsi wara, azekka-nni d lɛid. Amek deg yiḍ-nni ur gganeɣ ara. Deg yiḍ ur tegganeḍ ara, tettraǧuḍ kan melmi ara d-tḍil tafat. Tettxaẓareɣ taserwalt-nni ma ɣer tedna. Ussan-nni, yeɛni, sḥassef ulac tilifun. Wamma tili, ad teṭṭseḍ, ad tesfeḍeḍ iman-im. Ata kan i leglima deg tilifun, tanti ad ten-nṣewwer, nezzer deg les pages. Akka. Akka i yella lḥal. Akka ad rnuɣ yiwen dédicace i d-yewwḍen tura, wagi d arfiq-nneɣ Ḥmu Uǧana, ad yesserbeḥ lɛid i lwaldin-is, i twacult-is, i tmeṭṭut-is taɛzizt, d warraw-is, Fares, Muna, Sundus, d xwali-s, leɛmum-is, yal yiwen s yisem-is, yakk d imezdaɣ n Legrara di Tɣerdayt. Mumuḥ, yella acu tesɛiḍ? Akka, yeɛni, qrib ad d-nini ad nessaweḍ ɣer taggara n tedwilt, qrib ad fakken tebratin, dɣa nekkini s yisem-iw ad nesɛeddi akk, neɣ ad nesserbeḥ lɛid-agi tamecṭuḥt akk ixeddamen yellan i d-ibedden yid-neɣ dagi ɣer Tinhinan, tawacult n tilivizyu aɣelnaw wis rebɛa n tmaziɣt i yellan ass-agi, ass n lɛid, bla ma nettu akk irfiqen-nneɣ i ixeddmen yid-neɣ, yal wa s yisem-is, ad s-nesserbeḥ lɛid s yagini, u ad s-nini lɛid tamerbuḥt, ncallah ad ken-id-tafen ṣṣeḥḥa d lehna. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Mumuḥ, ma nekk di taggara ad iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-neɣ am tura. Akka ad srebḥeɣ lɛid-iw i twacult-iw n At Buxlal, yemma, baba, yessetma Silya yakk d Suhal d warraw-nsent, Yanis, Adem, aytma Ṭariq d Nasim, warraw-is Ilan d Wendy. Akka ad srebḥeɣ lɛid i ɛemti i yellan deg Fransa, Racida Xellal, i iḥemmlen aṭas tilivizyu wis rebɛa s tmaziɣt. Akka am d-iniɣ lɛid-nwen d tamerbuḥt, u ad srebḥeɣ lɛid i Manal yeddu yakk d yemma-s. U ad srebḥeɣ lɛid i Rafiq Ibtisam i yellan deg Usufa. U ad srebḥeɣ lɛid daɣen i Mumuḥ ass-agi i yellan di tama-inu. Akka am srebḥeɣ lɛid i ma Tinhinan, srebḥeɣ lɛid i twacult-im, s teɣzi n leɛmer-nsen akk akken ma llan. Ula d nekkini ur tettuɣ ara tawacult-iw i ɣ-d-ittwalin, baba, yemma, bla ma ttuɣ atmaten-iw, daɣen weltma i ḥemmleɣ aṭas, aṭas, gma yellan di lɣerba. Ur ttuɣ ara akk tawacult Udiɛi anda ma tella, tin yellan dagi di tmurt neɣ tin yellan di lɣerba, bla ma ttuɣ akk arraw taddart-iw. Tinhinan, cukkeɣ s tizlit taneggarut ad ɣ-textareḍ, d tizlit n leḥmala, d tizlit n tayri. Ncallah leḥmala, d tin ara yi-d-admen a Mumuḥ, akka xtareɣ-am-tt-id. Tagi d tizlit. D acu s-yeqqar Tinhinan i tezlit-agi? Tagi, Kiki Ben Brahim. Lwennas Saɛdawi. Lwennas Saɛdawi, ǧǧeɣ-as ad tesleḍ a Mumuḥ. D acu s-yeqqar di l'extrait-ines? Yeqqar-as di lebḥer n wallen-im. Di lebḥer n wallen-im. Akka. Yeɛni, bɣiɣ kan ad d-iniɣ ayɣer i d-nniɣ akkagi meqbel, yeɛni, ad ɣ-d-tefkeḍ tizlit-agi-ni. Ad s-nini kan i wigad aɣ-d-iṭṭafaren, mḥemmalet, ulayɣer ccḥani. Ncallah leḥmala ara idumen, u ad d-teɣli leḥmala gar imdanen, ncallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Mumuḥ, ǧǧiɣ-awen lehna d talwit, lewqat igerrzen, lɛid-nwen d tamerbuḥt, ar timlilit. Qayma. Di lebḥer n wallen-im ɣliɣ di tayri-m, d kemmini d ssɛaya. Mi ɣriɣ tabrat-im ad d-yaweḍ ṣṣut-im, iḍ-nni ur gganeɣ ara. Ay ul izeglen lebɣi-s, mel-iyi-d acu i d taggara. Ay ul izeglen lebɣi-s, iwacu tettemɛicet am ta? Ay ul izeglen lebɣi-s, mel-iyi-d acu i d taggara. Ay ul izeglen lebɣi-s, iwacu tettemɛicet am ta?